Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei ni aniu khang Ravguangc ruina kum kaganv gaymei, pum rari gaymei tiilou dana Ravguangc tuang lat hei aniu kabam kabam baina bam khwan sini mata khat kingtow dan cham khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiilou kandiu o ta kumna salou ni e. Kumna sei tuang timei hei ai rui meic guayna khou kathay nchamlou nimei hei nang tuang panty khou, atuang panty khou sei aniu lungcna bammei hei Ravguangc rui nang ta luanloumei tuang panty khou lungc bam tuang ni, ramh di maansei ruina luanlou tina aniu lungc bam tuang ni, meic luanmei tuang panty khou lungc bam tuang ni, ramh di rav luanmei tuang panty khou lungc bam tuang cho? Mi kiu thu, Ravguangc ruina nang biak lianglouna nang lungc bam tuang ni, ramhmei tei maansei ruina nang biak lianglou tina sei aniu lungc bam tuang cho twmei lam khou dui nina meic guayna khou kathay nchamlou ni e. Kummei zaeng khou rui sei aniu tuang puaibam khang swna Roman 8 tuang 31 tei aniu tuang puaibam sw bam puni. Mi khou tei kumna hylou e, Ravguangc rui aniu biak liang bammei thei thu, thow rui aniu ta ngam dat ni thina cho? Ravguangc rui nang biak liang bammei thei, Ravguangc ruina nang ta ata luanlou bammei thei, thow rui tabui tuang sw dat ngamna cho twmei tuang lam khou tei meic guayna khou ai dui nina kumna kathay nchamlou ni e. Kumna mi tuang aniu tuang pary ta kei makpui hu khou reymei sina sa towlou nimei hei amuh dat makmei tuang lakang khat, akai gaymeipu ruina saloumei tuang lat tei kum chang ning e ni ta asei mi tuang text hei ai pa towmei ganv khou kum ning e ni twmei hei meic lungning khou ning patmei tei kumna nai e. Mi kiu thu atuang kai gaymeipu kazanc Achuang twmei pu khat nai e. Kamei rui adang khou tarai pat ri the, kakai thu, kaipy nai timei thu, how phi puan patpui nungc nai, puizuang thay la patpui nungc nai, ramhmei tei putuanna thay tu e kan sa, aniu rui chukri thay tu e. Kumna hei laa pat lana anei hei adang khou dungc lana, kana pary hei ra ra lap the. Anei rui dungc kariu lana pary hei ra thau e thei, lungcsimei tuang lam khou ni the, lungc gaymei tuang lam khou ni the, ramh di pum rari gaymei khou the, pum simei lam khou the, ryanra ryanriumei tuang neihlamei mi guay hei ra kariu ra lap the. Kumna anei hei pary rana dungc dungc dungcna, kamei rui sa patloumei tuang lakang tei akhou amuh makmei ningtow bammei kiu, kamei rui kum sa e, Pastor le, Ravguangc rui aniu tuang biak thangc zauc ganv ri bam san thu, lung gay khang mak e. Tiki Ravguangc rui aniu tuang biak thangc zauc nthei rau rap ti bera di the tu e kamei rui. Ravguangc rui nang ta kamik tunlouna zauc bam san thu nang lung gay khang mak e ta, ryanra bam nuh e, nang sw nuh nau nian bam nuh e. Ramhmei tei nang tuang panty ryanra katuakmei azu lungc ariu bam ta Ravguangc ruina nang biak thangc zaucna bammei thu, Ravguangc tuang mik tei aniu ta zauclou bammei tei tuang guay kandih khou pui zaeng khou rui si, sei aniu khang ryanramei katuakmei swmei azu lungc ariu bam nuh de. Kum bam se Ravguangc mik ruina aniu ta zauclou bam sa tabui nungc si aniu khou si suaimei pat ni tarumhmei ti tuang e. Tiki kamei hei zauc nthei kan e tu the thu, Ravguangc ruina aniu tuang, Ravguangc tuang mik tei aniu khou ramh mana zauc ganv ri pat kan e tu thu bera di the twna kamei rui kum salou bam o. Hei lat hei kachang ning e ni twna amei khang kumna laaloumei tuang nai e. Kum zaeng khou sei hei Romans tuang Bible khou pamei ganv khou, Ravguangc rui aniu biak liang bammei ti thu, aniu ta luanlou bammei ti thu, nang tuang atuang panty khou thow ruina nthiammei rui ni, Seitaan rui ni, ryanra ryanriumei rui ni, nthiam tang chanmei rui ni, nang aniu ti hei tabui nungc sini ngam ni tarumh mak ding e ni. Tiki aniu Ravguangc khou bam makna, Ravguangc rui aniu guay ta zauc ntheilou rap twmei ganv khou, Ravguangc ruina kamik zauc tei aniu khou ruina zauc ganv ri bammei ganv khou aniu khou ryanramei katuakmei aniu khou hei guang tang makmei tuang azu lungc ariu nuh ding e ni twmei lungning khou kakhan bammei tei sei mi kumna share swlou nimei tuang e. Kumna aniu tuang text khou sei Romans 8 tuang 31 khou samei tei, If God is for us, twna sa e, who can against us? Ravguangc rui aniu tuang biak liang bammei ti thu thow ruina takumhmei maansei aniu ta tabui tuang sw ngam dat ni ni cho? Mi hei Paul ruina Rommei nunc guay khou hymei tuang se di hei tabui tuang kabah cho twmei ganv khou, aniu ta Ravguangc ramzian nzianlou kamei tei charynmei tuang ramzian nzianlouna aniu Ravguangc tuang nzianloumei lungc khou tei Ravguangc mei swna bam the ti tuang e. Mi khou tei nang giu ga damei tuang nai dat khang mak khe ti tuang the. Mi khou tei tabui tuang cho tu the, Jisu Khrista ti hei Ravguangc ramzian kiu aniu khang lianlou bam the ti tuang e. Jisu Khrista khou lianlou the, nang tabui la sa dat ni na? Ravguangc rui maansei ta hei di kam nzianpui zaeng khou rui kanamv pou kalu akhatna aniu khang tiiguanglou the, khang puat swna aniu ta paap khou rui gulou khang, aniu tuang panty khou ringcsuangmei laa kandiu khang hei di nzianna tii patlou the ti tuang e. Kumna kakhou lwmloumei nunc guay tei thu tabui nungc si aniu tuang panty khou kamei hei di kam aniu khang nzianna ta kanamv pou nganvna tii patloumei ganv khou aniu khang tabui tuang nthiam tang chanmei rui, ramhmei thei zauczih mamamei rui, ramh tei how mu how tiimei rui aniu ta takumhna sw dat ni cho? Mi khou tei ruina chiuna na kanlou puni the ti tuang e. Nang mi khou tei lung gay dat khang mak khe ti tuang the. Paul rui samei Roman 8 tuang 31 khou saloumei tei kumna zaeng khou rui sei aniu guay tuang panty khou hei tuang guay tei tei ping dat khang mak khe. Thow rui nang ta tabui tuang sw dat ni cho? Ravguangc na sw kamei, Ravguangc na kamik twn khou aniu ti hei, aniu biak liangclou la Ravguangc aniu ta zauc tan tana bammei tuang panty khou lungcmei nunc guay tei thu tabui nungc sini ping khang mak e, nang ta tabui tuang rui sw dat ngam nina cho tw tuang e. Kum zaeng khou Bible khou ne asei hei maansei rui thu kata luanlou ma, tiki Ravguangc tuang mik phang thu karuh khou zauc tan talana, kakhou ryanramei guang de, katuakmei ni guang de, kungmei ni guang de, tiki Ravguangc rui na kata mpatlou makna kamik phang karuh khou zauc tan taloumei ganv katuang panty tei duan gayna ta kameipu khat nai e. Mi kiu thu thow cho tw e thei, Jeremia. Muhzwng Jeremia hei kata maansei rui tu luanlou mak khe. Maansei guay rui tu kata karang the. Tiki thu Ravguangc rui na kata luanlou tuang. Kummei ganv khou katuang panty ram khatna sini suaimei tuang makna kamei hei muhzwng gaymei sw kamei tei aniu guay how e ti tuang e. Jeremia hei thow cho twmei aniu mata khat duina na kumna ai salou rey ni e. Jerusalem ta Babylonmei rui guangna rairiuna sw kasi makmei tuang hu khou, Jeremia hei Juda khou tingkum rekdei muhzwng swlou kameipu e na aniu guay how e. Jeremia tuang panty khou aniu pa keymei ganv khou, kumna kati hei weeping prophet, samei thu kapmei, zaengsimei tuang amu twna ni Jeremia tuang zanc hei aniu kawna bammei tuang the. Tabui zaeng khou rui cho tiki kamei hei Judamei kandihmei nunc guay katuang paap zaeng khou rui kamei kalung kabiuna kamei kap lana tana bammeipu, kaniw khang rui kalungning khou ryanramei katuakmei mikdui key lana, Juda kandih hei lunghlaic guang dat khang, Ravguangc tuang pam khou han guang dat khang twna lungning bakna kapna tana bam timei zaeng khou weeping prophet, kapmei, mikdui keymei tuang amu twna ni kumna aniu how e. Kumna kamei hei Jeremia ni hy e, Lamentation lalumei ne, Jerusalem ta kamei laluna mi hy kamei tei aniu guay how e. Kummei zaeng khou rui sei hei Jeremia tuang panty khou zaumei ganv khou aniu khang para peyna laa khang nai e tuang e. Kata puan mak khou rui kati kapui bung lungc thang bam mak khou rui na, Jeremia khat tuang panguh khou zauc e the, Jeremia ti hei muhzwng sw khang kata kapahlou tang the twna how e. Kummei zaeng khou rui sei hei, tabui zaeng rui na Jeremia ta meic luanlou mak tuang cho, tabui zaeng rui na Jeremia zat thangc maansei guay rui kabiak liangclou mak tuang cho twmei aniu zauc keymei ganv khou, aniu tuang maansei lwnlung hei Jeremia ta ganlou lana, asei aniu ringcna bammei sei aniu tuang nang tuang panty, atuang panty khou aniu zauc key da zauc khou, aniu maansei lwnlung hei latchang samei, latling samei maansei tei tei maansei guay zauczih kan tuang the. Nkhuay sini nchumh de twna samei maansei tei tei thu maansei guay kapam gay kan tuang e. Ram de latzam samei khou tei kapam gay kan tuang the. Tiki latling sa lana nchumhmei la khou hei tei tu nkhuay ding e, hei tei tu kum ni de, hei tei tu kum nuhmei twloumei khou tei maansei guay nang biak liang mak kan tuang the. Jeremia tuang panty khou nimei tei same thing pat kamei ni how e tuang e. Kamei hei latling sa tuang, Judamei nunc guay ti kamei Ravguangc rui kakum sa o twmei la tei kamei nkam mak tuang, kalungning than tuang. Kum twna Jeremia ti hei maansei guay thu luanlou mak khe twna sa e. Tiki ravluanmei sw tuang, rav thu luanlou tuang. Kamei hei meic luanmei ramh the ki ravluanmei thu Jeremia hei katuang panty khou lung e ti tuang e. Sei aniu church khou, society khou thaymei, nam khou thaymei, latling samei nunc tei thu zauczih kan tuang the maansei guay rui. Mi si e ga hei kumlak ni nai kum nuhmei twna kaling dinhmei nchumhmei la samei khou ta nang pam nai tu ram the. Tiki thu thowkumhmei rui na latzam sa lana kalungning khou thu nkhu hak bam, kalungning khou tu nang ta sw key khang zauczih khou tabui tuang lungning khou ning bam, tiki thu kamuang pang khou latzam sa lana gaylwn swmei tuang, hypocrite swmei tuang maansei tei aniu thay la mang khou thu kamuang pang khou latgay sa bam timei thu, nkhuay dui ntei bam timei thu maansei guay rui o mipu hei meic gaymei lam khwan the. Latling samei, nchumhmei la samei ding the twna kapam gay tuang, meic luanlou tuang. Tiki Ravguangc twmei tei tei nang ta luanlou ni tu ramei ti tuang e. Kum zaeng maansei rui na nang ta latling samei tei meic luanlou ni tu ramei, Ravguangc luanlou puni. Nang si pang khou na gayna sa bammei tei maansei rui luanlou puni, tiki Ravguangc rui nang ta luanlou ni tu ramei. Asei aniu Ravguangc rui luanloumei tuang panty khou lungc khou tu thu aniu latling sa khang, nchumhmei tuang lat tei aniu bauna sa khang, maansei zauczauh mak khang, aniu latzam sa mak khang. Kummei zaeng khou Jeremia tuang panty khou zaumei ganv khou Jeremia hei ne, kamei hei latling sameipu the. Kamei hei nchumhmei la khou latling sameipu tina maansei guay rui kata ruanlou mak khe ti tuang e. Ravguangc rui kata kum sa o twmei tuang lat guay tei kamei hei bauna sa the. Mi khou tabui tuang lat cho, katuang message hei tabui tuang cho, judgment. Kalam thu Judamei nunc hei Ravguangc latliamna ravmaengc kalum dat tiam, ravmaengc kalum dat tiam tw bam khwan the twna sa e. Kumpui zaeng rui na Jeremia rui pingravmei tuang makna khatni Ravguangc lungpuam guang nimei lam tei kamei kaundauh the. Judamei nunc, nangniw latliamna bammei tei Ravguangc rui nangniw khou mi syang nai the de. Nangniw tuang panty khou nangniw lunghlaic lat tho, nangniw lunghlaic mak ge thei Babylonmei rui guangna nangniw guay ti hei sw kamut kamei puni the. Direct di the, Jeremia rui na Ravguangc rui sau twmei lat tei kamei maansei zauc zauc dat mak khe. Latling samei pu the. Jeremia 25 tuang 9 khou zauc tiu. Mbei gayna ai kumna pa palou ni e. Kamei rui kum sa e. Mi hei Ravguangc rui Jeremia khou sa o twmei tuang kamei sa kadai tuang the. Ai rui dihpy biak thangcmei zaat nunc ta khatni abangc Babylonmei guangc Nebuchadnezzar ta kaw puni the. Judamei ruc khou khatni mi khou tei lungcna bammei zaat guayna ruc khou adaw khang ai rui kaniw ta thouc guang puni the. Ai rui Judamei ta khatni kainingmei zaat nunc ta, Judamei tuang paap zaeng khou rui na Judamei na ramh makna katuang kainingmei nunc guayna sei hei problem ryanramei ariu kamei tei mi twn how e si. Juda tuang kainingmei kiu thow cho? Israelmei the, Palestinemei the, Edommei the, Moabmei the, khatni Ammon, neih keylou neih pat Liangruang lungcna bammei tuang guay ti hei, Judamei, nang Ravguangc tuang latliammei zaeng khou rui kaniw guay ti hei rai puni thi de. Babylonmei ta piu lana nangniw ta sw kamut kameilou puni thi de. Kabangc khou pa key the, kainingmei zaat nunc ta sw katup tuayna twna sa e, sw katup tuayna tingsaengzaeng ganlou puni the twna sa e. Hei tei meic pumc kaswnmei tuang khatni pingmei lwn puni the. Meic pumc kaswnmei khatni pingmei tuang lwn puni the twna sa e. Mi khou hei zaucmei ganv khou Ravguangc rui samei tuang lat tei Jeremia hei kalingna kau the, siau pat the maansei guay khou. Kum dimei tu maansei guay rui na kati hei, Judamei nunc guay rui kati hei zauczih thena kabiak liangmei mak khe. Ravguangc lungpuammei bam kum the de tw dat mak khe khou tei. Ramhmei thei, nang lunglaymei gay puni thi ni. Kamei mi khou tei Jeremia hei latzam sw maansei lwn ta zaucna sa dat mak khe na. Kumna Jeremia rui mi tuang latling hei sa patmei ganv khou katuangmei kamei mak khe, kabiak liang dimei mak khe ti tuang e. Kumna Jeremia hei latling kau lana sana bam timei zaeng khou rui kati zauczihmei ni azuh nai kamei niw guay kabangc khou how puni. Kamei mi Ravguangc tuang lat hei latzanna kau palouna tamei kamei di kamei rui hope machunmei tiilou dat di e. Latzan tuang lam khou na kamei dinclouna taanv mak khe. Jeremia tuang panty khou zaucmei ganv khou tiki ta Ravguangc tuang latryan promises Jeremia 29 tuang 11 khou zauc e thei, nangniw lunglaina akhou guang dat ri thei, Judamei nunc Ravguangc rui kumna sa e, nangniw lunglaina kakhou guang dat ri thei, nangniw huduan gayna lungc dat puni de si. Jeremia tuang ministry katuang message hei kiu the. Kumna kaneimei zauc kathumhmei khou zaucmei ganv khou, Jeremia rui na latling sa tina tabui tuang panty khou kamei lungc ariu kam bo. Maansei guay rui kata zauczih kalak lana, rai riu lana, kata sw kamei mpeyna how puni. His struggles. Jeremia rui na kamei ryanramei ariu kamei tei, maansei guay rui rejected, kata maansei guay laalou mak khe. Kalat kamei hei tingkum rekdei, Ravguangc tuang lat hei, Ravguangc tuang gaychamv hei, kamei prophet muhzwng khat swna kauna bammei tiki kata maansei khatna sini nkinglou mak khe, kalat laa ni mak khe twna sa e. Kata bai the, kata bai lu the, kata kangkai khou nganvna lou e twna sa e, kabangc kaphay kabangc karak lana, Jeremia 22 khou zauc tei how puni. Hei tangv khou rui kati hei khun khou phaylou e tei, Jeremia tei latling sa tina, Judamei nunc guay tuang panty lulung khou lungcna bammei khou tei latzam sa lana, kaniw guay nuh gay khang sa ti makna, Ravguangc rui saloumei tuang latling tei sa timei thu maansei khang tu nuh si tu. Kum tina Jeremia ti hei bai lulou e, kangkai khou lou e. Hei tangv khou khun khou nganvna patlou e twmei, Jeremia 38 tuang 6 khou zauc tei how puni. Latling samei tei thu maansei zauczih the. Tiki Ravguangc thu nang tanruanlou bam de. Kumzaeng khou Romans khou samei tei, If God is for us, who can against us? Ravguangc rui aniu biak liang bam san thu, Ravguangc rui na kazauh paan aniu khou zauclou bam san thu nang ping khang mak ge. Latling sa bam du, nchumhmei tuang taanv di taanc khou ti du. Tiki Ravguangc rui nang ta zauclou mak ge tei thu, nang latzamna sana meic kai ram nuh gay khang Ravguangc kalung puammei bam the, aniu lunghlaic di khou ni, lunghlaic mak ge tu cha chang pulak khe tu dam mak khe. Nang lunghlaic tho, lunghlaic mak ding tha Ravguangc tuang syang nang khou kamut kameimei sw mut sutlou pun the. Direct di the. Mi tei aniu Christianmei hei ni latling thu bauna sa nina khwan e ti tuang e. Kumna kamei rui na Ravguangc ta nut re, Ravguangc le ai nang tuang la hei di dinna bammei khou hei, ata tabui khang ryanramei katuakmei azuh guang bam tuang sw ni. Ravguangc khou kamei complain sw de. Jeremia 22 khou 18 kapa kei the. Tiki tu kamei hei Ravguangc khou complain sw de, tiki kamei Ravguangc tuang la ta dinc taanv mak tuang, dinc thak mak tuang. Swmei ryanramei katuakmei kata zauczihmei maansei azuh guang bam se kamei katuang Ravguangc tuang la kamei kalungning khou dinc taanv kha ning pat mak ge twna sa e. Jeremia 29 khou zauc tiu. Ai ringhpouc ta amuh kan ni the, kumna kazanc khou lat sa dat lak khe, twna sa pwkhou, Nang lat tei alung khou mei suang pumc bam the twna sa e. Ai rui hei tei kham kei khang karammei tiki hei tei kim kei khang ngam mak khe. Ravguangc nang lat ai nang rui sa o twna hei ni Judamei nunc guay khou ata sa bammei, Judamei nunc guay ningkinglou ma, ata ni lianglou ma, amei ni ma, ata rai riuna sw, nang lat sa dat lak khe ai. Jeremia hei Ravguangc khou nut the twna sa e. Kummei tiki kalungning khou kata Ravguangc tuang latdyn khang kapui bung lungc khou rui kata puan mak khou rui kata kawlou timei thu, sa dat lak khe tu ki Ravguangc tuang lat tei kalungning khou mei suang kumcna suang bam di tei kham ngam mak ge tei. Kumna kamei hei Ravguangc latdyn dat tiam, nchumhmei tuang lat tei sa dat tiam. Jeremia tuang panty khou mi hei aniu kalingmei tuang lat thu, nchumhmei tuang lat thu kamei bauna ping makna kamei hei sa kamei tei aniu guay how e ti tuang e. Kumna Jeremia tuang panty khou katuang kuidunmei khei le key character hei zauc pi ganv khou tabui tuang cho tu the, kamei hei faithful, lwmnuhmei khat sw e Jeremia hei. Courageous, kakhou bauhmei, tang khou compassionate, nzian lungsumei, kakhou nai e twna sa e. Hei tang khou obedience, latpiumei. Kum tina kakhou hei lwmnuhmei nai the, bauhmei nai the, nzian lungsimei nai the, latpiumei nai the. Mi tuang characters kaguay hei Jeremia khou zaumei ganv aniu hei ni o, Ravguangc taanv taanv taanvmei, Ravguangc tuang latdynmei thu aniu ryanra bam kan diu, tabui tuang Ravguangc tuang latdyn bammei ganv khou, nchumhmei tuang lat sa bammei ganv khou nang ta maansei rui na azuh reject sw bam sini, nang lat laalou mak bam sini, Ravguangc rui nang biak liang bam tu suai mak ni neih khat thu nang, nang tuang panty khou rih ngammei tuang panty khou lungc puni de twmei Jeremia tuang panty khou aniu mpeyna how e ti tuang e. Kamei rui na, he spoke for 40 years. Kamei tingkum rekdei hei Ravguangc tuang lat thu dinc guang the tei. Tiki zero result twna sa e. Sa bammei tei maansei guay rui na piulou mak ge. Kum sini kamei tut makna nchumhmei tuang lat tei thu taanv gutmei ganv khou, sa gutmei ganv khou, Jeremia tuang panty khou successful lungc kamei tei aniu guay how e ti tuang e. Kum zaeng khou rui latling samei ta Ravguangc patlou mak ge ti tuang the. Nang rui latling sa bammei the, Ravguangc tabui nungc si nang ta patlou ni tu rumei. Maansei tu patlou pun the, nang ta zauczih puni the. Jeremia ta 1 tuang 8 khou zauc tiu. Nang kaniw ta ping riu twna sa e Ravguangc rui Jeremia ta. Judamei nunc, nang ta rai riu bam nuh e, nang mei mak bam nuh e, nang ta zauczih kalak bam nuh e, nang nchumhmei tuang lat thu dinc bam do. Khat si nang ping riu tu e. Kum zaeng latling samei ta tabui nungc si Ravguangc patlou ni tu rumei twmei kiu. Ai rui nang ta nduanglou puni twna sa e. Jeremia 1 tuang 8 khou tei, nang kaniw ta ping riu, ai rui nangniw ta nduanglou puni, khatni gaklou puni. Nang latling samei tuang panty khou lungc bammei ganv khou, nang diu si bam nuh e, nang pam mak timei thu, nang biak liakmei mak timei thu, nang ta luanlou ti makmei thu. Tiki thu Ravguangc rui sa e ping riu, nang nchumhmei tuang taanv ni taanc gut do, nchumhmei tuang lat tei dinc gut do. Kum zaeng khou sei meic guayna khou salou nimei, aniu Jeremia khou rui para gaymei laatow nimei thu, maansei rui luanlou mak kan diu, nang biak liang mak kan diu. Tiki thu nang Ravguangc tuang latdanv di piuna Ravguangc rui sa samei khou tei aniu nchumhna taanc gutmei ganv khou, suai makna nang rih ngammei, nang duan gayna, nang khang hu duan gay khang Ravguangc rui kasiamhlou puni de twmei tei sei aniu Jeremia tuang panty khou rui, o, maansei luanlou mak sini, abiak lianglou mak sini, Ravguangc lat ai piuna, Ravguangc rui samei latdanv khou piuna, Ravguangc rui kunmei tuang panty khou lungc gut di thu, Ravguangc rui na kala tu atuang kaigeimeipu suang rui sa kamei lat tei, Ravguangc rui kamik phang, Ravguangc rui nang ta aniu biak kanrih bam san thu, lung gay nang e twmei ta tiki kamik zauc thei pat kan the tu thu aniu khang problem, aniu khang katuakmei ryanramei ariu pun the. Kumzaeng maansei rui nang ta azuh zauc mak bang kan diu, nang biak liang mak kan diu, nang ta luan mak kan diu, rav luanlou e the, Ravguangc le luanlou e the, Ravguangc mik phang rui nang khou zauclou e the, hei tei rui biuhmei di the ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay sei hei, maansei zauc zauhna aniu taanv ri khou, maansei zauc zauhna lat sa ri khou, tiki tu nchumhmei lat khou tei thu, ningtingmeipu nang khang suang azuh bam kan diu, lungcgaymeipu bam kan diu. Church akhou khou ai experience swmei khat nai e. Lungcgaymei sandui tii gaymei mei rammei the, church khou katuang contribution gaymeimei ti hei, kamei hei katinna katun ram mak sini program tam pat kamei tuang church kan sak nai. Mi tei thu aniu hypocrite, gaylwn swmei khwan e ta thu kum chaklou e. Gaylwn swmei thu Ravguangc ge kamik phang nang khou zauclou tu ramei, nang zat thu, nang ta luanlou ni tu ramei. Tiki maansei rui thu luanlou bam nuh e. Nang asei maansei khatna rui gaylwn swna kalingmei tuang, nchumhmei tuang riakdanv khou nang taanc gut makna, heipu khang thu aniu khang tai tii gaymeimeipu di thena, atuang aniu tuang church khang contribution ni katuang lak hei zu tang bammeipu di thena, kai di thena, aniu rui kata kumlou tei tai phang dat pulak khe, katuang contribution phang dat pulak khe. Mi tuang judgment khou gu ni nang latling samei ram e. Jeremia thu kum e. Nchumhmei tuang lat tei thu kamei theihmei nganvna kamei dinc gut kan de. Aniu tuang panty khou ne nchumhmei lat sa gutmei ganv khou Ravguangc rui aniu biak lianglou puni de ti tuang e. Kumzaeng khou rui na, latling sa tina nang pam mak pu nge na ning riu, Latling sa tei nang ta maansei luanlou mak pung e na ning riu. Ravguangc nang pam nai puni de. Ravguangc ni nang ta luanlou puni de. Ravguangc ni nang biak lianglou puni de. Kum zaeng khou rui sei meic guayna khou maansei tuang pam nai khou ni nang lung gay riu. Ravguangc ta aniu pam swna nchumhmei tuang kalingmei khou tei taanc gu khou twmei ai bauna meic guayna khou tanna salou nimei tuang the. Hebrew 13 tuang 6 khou kum hylou e. Poubauhmei hei ata kaloumeipu e, ai ping lak ge twna sa e. Maansei rui ata tabui sw ngam nina cho twna ai sa ngam e si. Ravguangc rui na chwnmei, Ravguangc rui ningmei tuang, Ravguangc rui aniu biak liangna ta gu bammei ganv maansei rui nang ta azuh oppose sw bam sini, azuh zauc bam sini, maansei rui ata tabui sw ngamna cho? Ai ping khang mak e. Aniu nimei tuang lat tei bauna sa ngam ni de tw tuang e. Roman khou saloumei tuang, aniu tuang text khou saloumei tei, Ravguangc rui aniu ta hei di kamzianna, kanac mpouh akhatnamei tei nganv aniu phaan thei khang tiipat aniu guay ta kanlou e tei thu, nang tuang atuang panty aram akhatna ta sini pingna khang mak khe tw tuang e. Ravguangc tuang ramzian, Ravguangc rui na aniu ta nzianlou bammei tuang ramzian tei Ravguangc le aniu kak maansei khatna rui sini, nang tuang swmei ryanramei zauczihmei, mamamei mi tuang baanv kandih khou tuang rui nang ta tintamna ngam mak khe tw tuang e. No one can separate from the love of God twna sa e. Ravguangc tuang nzianmei khou tei rui na tabui nungc sini nang aniu ta tintamna ngam mak khe. Romans 8 tuang 38, 39 pa kei tei nimei gayna how puni. Theihmei rui ni, ringhmei rui ni, kandih tuang puaruai guay rui na ni, Ravguangc rui nzianmei khou aniu ta ramh akhatna rui sini swn tam dat ngam mak khe twmei ai nthanna thay e. Ravguangc rui aniu ta nruanlouna aniu guay lungcmei ganv khou nang tuang problem, ram the nang tuang panty khou kungmei ryanramei azuh guay tei Ravguangc le aniu kak khou tintamna ngam tw ram e. Kamei swna aniu guay tei hei phangc tan tana Ravguangc rui phangclou bam puni de tw tuang e. Nang ping taanv tho twna sa e. Nang ping dat khang mak khe, hei tang khou nang kakhou lwmna ta gu tho tw tuang the. Sam 118 tuang 6 khou zauc e thei, Ravguangc abiak liang bam de, ai tam khatna ta sini ping lak ge tw e, Psalmist rui. Ravguangc nang biak liang bam the, Ravguangc nang ta luanlou bam the, nang ramh ping dat khang mak khe. Maansei zauc zaucna nang lung khang ramh e, maansei tuang pam dat aniu kakhatna lung khang ramh e. Kakhou lwmna ta gutmei ganv khou aniu Jeremia kum aniu huduan gayna lungc puni de. Keep going, nang taanna bammei tei nchumhmei gaymei tuang tang nang taanc thak riu twna sa e. Nai maansei guay rui ata reject sw tiki, maansei ata luanlou mak tiki, mi tuang church khou ai ni katini hypocrite gay lwn swmei na lay luan tatmei tei tu amei nai pala khe, mi tei ning nuh mak khe tw tuang e. Amei nai kandiu, mak kandiu, Ravguangc lat thu ai nchumhmei khou tei, nchumhmei tuang taanv thu ai taanna ta gu nin de. Mi khou tei nang tanna ding guna ta gu ro. Nthak de tho tw tuang e. Gaymei latling sana tingkum kanei kathumh nu ta guang the ki nang mei makpui ganv khou, nang ta luanloumei ganv, nang ta luanloumei makpui ganv khou nang nthak riu tw tuang e. Keep going. Nang tuang huduan gay puni, nang nchumhmei khou ta gu di the. Kumzaeng khou sei hei ai rui meic guayna khou tanna salou nimei thu, Jeremia ta kumna nang ta meic luanlou mak sini, nang nchumhmei tuang lat tei sana dincna ta gutmei ganv khou tut makna ta gu di the. Ravguangc rui pianloumei tuang panty khou nang lungc puni, Ravguangc rui nang ta pianlou tei thu nang tuang atuang panty hei rih ngammei tuang panty khou aniu huduan gayna lungcmei nunc sw puni e. Nang tuang huduan gayna lungc ni the, nang latling sau, latzam sa ri khou, latling sa la aniu nchumhmei tuang taanv tei thu tut makna ta gu lana sei hei, Ravguangc rui aniu biak lianglouna bammei ganv khou nang tuang atuang panty ramh khatna sini ping dat khang mak khe. Paul rui sa kamei tei, Ravguangc rui aniu biak liang bammei tei thu maansei rui, ryanramei rui, katuakmei, zauczihmei rui nang ta tabui tuang sw dat ngamna cho? Ravguangc aniu biak liangna lungcmei nunc sw khou, Ravguangc tuang miktun tei, Ravguangc tuang mikphang tei aniu khou rui ziangri pat makna zauclou tan tanmei tuang panty khou lungc lana aniu tuang panty hei ne sei Jeremia rui na nchumhmei tuang lat sa twna katuang lungcna bammei tuang dak katuang guay ryanramei, zauczihmei, kamei katuakmei azuh ariu kan thei katuang huduan gayna lungc ta dat kamei tei, kamei latling sa ti khou rui nchumhmei tuang lat, gaymei tuang lat tei tut makna sa gut ti khou rui mi tei lungc tow kan tuang e. Aniu ni tut makna gaymei tuang taanv e thu latling sa lana rih ngammei tuang panty khou Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei tuang panty khou lungc khou twmei guayna khou kariakloumei tuang the. Zaucna bammei guay khou kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Amen.